Akko on Saksa vannitoa äravoolulahenduste tootja, kelle tootevalikud on kujundatud kolme olulist aspekti silmas pidades. Funktsionaalsus ja tehnilise teostuse kvaliteet, disain ja taskukohane hind. Moodne vannituba kujundatakse avarana ja põrandal soovitakse näha võimalikult vähe takistusi, nagu duši alused, kabiinid, astmed. Duširennide kasutamisega liigub ka põrandaplaatide valik pigem suurema formaadilise plaati suunas. Ehituslike ja tehniliste aspektidena on olulised, et põrandatele tehakse vähem ja ühtlased kalded, äravoolu suund, plaatide mõõdud, äravoolude paigutus, kas seina äärde või vabalt ruumis, määravad duširenni mudeli valiku. Hiljuti ilmus Akol uus vannitoalahenduste kataloog ja uuendasime oma kodulehte. Sealt leiab uue toote Akko Showerdrain M+, mille puhul, ja see on ka Onninen Expresside valikus, on mõeldud siis nii ehitajale, paigaldajale kui lõppkasutajale. Toote tehniline külg, mida hilisem kasutaja tähele ei pane, on ehitus äärmiselt oluline, sest ta on siis renni konstruktsioon, korpuse materjalid ja töötlus erinevad tavamudelist. Ja loodud on võimalused hüdroisolatsiooni teostamiseks viisil, mis väldib niiskuse kogunemist konstruktsiooni. Hüdroisolatsiooni membraan on tehases paigaldatud ja nii on ehitel väga lihtne saavutada korrektne ja pikaajaliselt toimiv lõpptulemus. Lõppkasutaja seisukohast on oluline välimus, valida saab rohkete resti variantide vahel ja funktsionaalsus, ehk siis äravoolu efektiivsus, puhastatavuse lihtsus ja hügieenilisus. Rennide disain on sama tähtis kui nende tehniline toimivus, siis on ka Akol pakkuda põhivalikus viis erinevat mudelit ja uus Akko Showerdrain C, mille taotlus on kvaliteet ja mõistlik hind. Sel rennil on eeskujulikud vooluomadused ja lihtne ning töökindel ehitus.